Illoqarfinni arlalinni umiarsualiviliortoqarnissaa Naalakkersuisunit aningaasaliiffigineqarpoq, taakkununnga ilaalluni Kangerlussuarmi umiarsualiviliornissaq. Qanittumi suliaq qammapput Naalakkersuisut qinteqaataat tunngavigalugu akueraq qammalluni Ilulissat Qaanaaq Uummannaq aammalu Kangerlussuarmi umiarsualiviliornissamut suliniutit aallartinnissaannut. Inuugujoq. Kommune Kujallermi inissiaatigileqatigiiffiliortoqarnera aamma ilaatigut sammiumaarparput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni illoqarfiit arlallit umiarsualivittaartussanngorput. Naalakkersuisut aamma Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaat umiarsualiortoqarnissaanut aningaasaliissuteqarput. Aningaasat katillugit 4 millionit koruunit pilersaarusiornissamut akuersissutigineqarput. Misissuineqartussat tassaallutik Qaanaami umiatsianut oqquiffissanut nunniugaq, Uummannami umiarsualiveqarfiup nutarterneqarnera, Kangerlussuarmilu umiarsualivik nutaaq. Tamatuma saniatigut 57,6 millionit koruunit immikkoortinneqarput, sanaartugassat pilersaarusiorneqareerpata suliarinnittussarsiorneqareerpatalu 2018-imi pineqartunut pilersaarusianut agguaanneqartussat. Umiarsualiviornissamut aningaasanik immikkoortitsinermi Kangerlussuaq ilanngunneqarmat Qeqqata Kommuniani borgmesteri nuannaaqaaq. Kangerlussuarlu mittarfeqarfiinnartut isigineqarani aammali nunatsinni takornariaqarnikkut siuarsaaqataaffiulluarsinnaasoq borgmesteri isumaqarpoq. Uagut Kangerlussuaq takornariaqarnikkut annertusaavigineqarsinnaanera kommuniminngaanniit upperisorujussuuarput. Takornarissat amerlisassagutsigit taava takornarissanut pissanganartunik neqerooruteqarsinnaasariaqarpugut. Uagullu isumaqarpunga malillugu Kangerlussuup Sisimiullu akornanni taanna nunattarujussuaq takornarissat amerlisarneqarnissaannut neqeroorutinik assigiinngitsorpassuarnik pilersitsisinnaavoq. Aamma eqqaamassavarput Kangerlussuaq kalaallit isaannik mittarfeqarfiinnartut isigineqartaraluartoq ullumikkut annertoorujussuarmik takornariaqarnikkut isaatitsiviuvoq. Aamma Kangerlussuaq tassaavoq Kalaallit Nunaanni kisiartaalluni biilerluni sermersuarmik takornariarfigineqarsinnaasoq. Aammalu annertuumik qanormaa ilisimatusartunik atorneqartoq. Taamaattumik Kangerlussuup siunissaa uagut periarfissagissaartutut isumaqarfigaarput. Kangerlussuup takornariaqarfittut siunissaa piorsarneqarani umiarsualivittaarnissaa pingaartinneqartoq Inatsisartuni akileraartarnermut ataatsimiititaliap akuersinermut tunngavilersuutigaat. Tassa utoqqatserpunga aatsaannguaq kukkulaarama taanna uteqqilaaginnassavarput, tassa Kangerlussuup takornariarfittut siunissaata piorsarneqarnerani umiarsualivittaarnissaa pingaartinneqartoq Inatsisartuni akileraartarnermut ataatsimiititaliap akuersinerminnut tunngavilersuutigaat. Aningaasat ikittuinnaat pineqanngillat. Aningaasammi katillugit 61,6 million koruunit umiarsualivinnut atorniarneqarput. Qanittumi suliaq qammapput Naalakkersuisut qinteqaataat tunngavigalugu akueraq qammalluni Ilulissat Qaanaaq Uummannaq aammalu Kangerlussuarmi umiarsualiviliornissamut suliniutit aallartinnissaannut. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiortoqarniarnera pissutaalluni Kangerlussuup siunissaa qanoq isikkoqassanersoq nalornissutigineqartoq soqutigisalinnit amerlasuunit oqaatigineqartarpoq. Aamma Namminersorlutik Oqartussat umiarsualiveqarneq nuna tamakkerlugu pilersaarusiaminni allapput Kangerlussuarmi umiarsualiviup allilerneqarnissaanut nutaamilluunniit umiarsualiviliornissamut tamaani timmisartoqarfiup atuinnarneqarnissaa apeqqutaasoq. Ilulissanimi Nuummilu mittarfiliussagaanni Kangerlussuaq atornikinnerulissaaq. Taamaakkaluartoq illuatungiliuttut akuerseqataapput. Massakkut tamatta nalugunanngilarput Kangerlussuaq qanoq takornariaqartiginersoq, qanorlu kalittarfiit ajortiginersut, arlaatigut iliuuseqartoqarnissaa uani ujartorneqarpoq, una projekteringit aamma isigineqassaaq. Taamaammat akuersaarsimavarput uuma aallartisarnissaa tassalu projekteringit. Qinersinissaq qanillivoq, oqaatigineqarsinnaava una qineqqusaarutitut immaqa aamma atorneqartoq? Aningaasanik inatsisit ukiaq siullermaallugu aappassaanaallugu pingajussanaallunga suliarineqarnerani ilimasaarut araapput taakku. Aamma aalajangiiffigineqarnerat tunngavigalugu taamaattumik qinersinissamut mikinerpaamik attuumassuteqanngilaq. Aningaasat umiarsualiviliornernut atorneqartussat katillugit 61,6 million koruunit aningaasanut inatsimmi sumerpiaq aaneqassanersut Jens Immanuelsen aperiganni ima akivoq. Naalakkersuisut qinnuteqarnerat malillugu taakkua aningaasat KNR-ip pissilissaani aningaasaliissut siusinnerusukkut immikkut ilivinik aaneqarput. Umiarsualiviornissamut aningaasanik immikkoortitsinermi Kangerlussuup ilanngunneqarnera takornarialerisunut iluaqutaanissaa Visit Greenlandimit ilimagineqarpoq. Taamaalilluni umiarsuarnut takornariartaatinut ilaallutik takornariat periarfissagissaarnerulissammata. Kangerlussuarli mittarfissuujunnaassappat politikerit takornarialerisullu aaqqiissuteqarfigisariaqarpaat. Manna Kangerlussuup qinnguata nunataa takornariarfissaqqissorsuusoq takornarialerisut isumaqarput. Kangerlussuaq timaat tungaanut periarfissarpassuaqarpoq aammalu isumaqarpugut aamma soorunami takornariaqarnermi suliaqartuusugut suli pingaaruteqartorujussuaq aamma neriullutalu suli inerisaqqinneqarnissaa. Kangerlussuup qinngua sermersuarmut qanippoq takornariaqartitsinermilu neqeroorutinut ilaasarluni. Allanilli aamma periarfissaqarpoq. Sermersualliartartut arlalissuupput taavalu aamma nunami atuineq, qimussiussineq, piniartitsineq, aalisartitsineq, pisuttuaatitsineq, tamakkua atuukkamik takornariarpassuillu aqqusaartarlugit. Takornariat Kangerlussuup qinnguanut timmisartumik tikikkaangamik amerlasuut umiarsuarnut takornariartaatinut ikiartortarput, taamatullu umiarsuarmeersut aamma timmisartumik aallariartortarlutik. Takornarianilli assartuiniarneq ajornaatsuinnaaneq ajorpoq. Atugaat ilaatigut ajornartorsiortitsikujuttaramik tassami massakkut umiarsualiviup atugassat taavalu avammut imaattortarnerat qanoq assartuisarnerat ilaatigut imaat tamaviaannartarunarami taamaammat umiarsualivittaassappata tassa aamma iluaqutaasussaq ilagissavaat. Nuummili Ilulissaniluunniit mittarfissualiortoqarpat Kangerlussuarmi umiarsualivissap qanoq atorfissaqartinneqartigissanera umiarsualivinnut immikkoortumut pilersaarummi 2015-imeersumi tulluarsartariaqarsorineqarpoq. Taamaammallu takornarialerisut politikerillu Kangerlussuup qinnguata takornariaqarnikkut kajungernartuutittuaannarnissaanik kivitassaqarput. Uani takornarialerisut aammalu politikkikkut sinaakkutissanik imaat aaqqissuisartut, aalajangiisartut, taakkua atugassarititaanik imaluunniit aaqqiisoqarnissaa pingaarpoq. Takornarialerisut aamma pilersaaruteqartariaqassapput ukiuni arlalinnut siunnerfeqartut. Maani nikorfaqatigaara attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Erik Jensen siumut tamassa. Erik Jensen, tassa siullermik imaat atuaqqaalaassavara naalakkersuisut pilersaarutaanni 2015-imeersuni qanoq allassimasoqarnera uani ersissooq. Tassa ima allassimasoqarpoq Kangerlussuarmi nutaamik talittarfiliornissamut tutattarfimmilluunniit allilerinissamut Kangerlussuup atuinnarneqarnissaa apeqqutaavoq. Tassani Ilulissani Nuummilu mittarfiliortoqarpat Kangerlussuarmik atuineq allanngussaaq. Aamma ima allatut allassimasoqarluni tassa naalakkersuisut pilersaarutaanni Kangerlussuarmili mittarfik ilumut atorneqaannassanersoq pilersaarummut aalajangiisuulluinnarpoq. Nunatsinnukartummi Ilulissatigoortalerlutilluunniit Nuukkoortalerpata tassani ilaasut paarlaattussat pinngitsooratik ikilissapput. Umiarsualivissallu angissusissaa tamatumuuna naapertuussartariaqarpoq. Erik Jensen, tassa uani erserpoq tassa Kangerlussuaq atorunnaariartussasoq. Soormi atorunnaariartussappat tassani umiarsualiviliussavisi? Isumaqarpunga uani erseqqissaatigisariaqaripput soorlu aamma uani siuliani oqaaseqartut maluginiarneqarsimasinnaassasut. Tassa Kangerlussuarmi takornarissat amerlasoorujorujussuupput. Taamaattumillu aamma takussaapput tamakkua annertuumik takornariaqarnikkut inerisaaniarnitsinni naalakkersuisoqatigiit aamma isumaqatigiissutitsinni tamakkua assigiinngitsut inerisarniarlutigit allassimasoqarpoq. Taamaattumillu periarfissarititaasut pitsanngorsarneqarnissaat sulillutigit suliarileruttorpagut aammalu kommunit susassaqartut Kommune Kujalleq kiisalu aamma Qeqqata Kommunia Kangerlussuup Narsarsuup siunissaa pillugit suleqatigiissamik pilersitsivugut. Taamaalilluta takornariaqarnikkut inuutissarsiornikkullu annertuumik pilersaarutitsinni aamma taakkua qanimut suleqatigalugit ingerlatsileruttorluta. Taamaattumik naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat aallaaveqqissaarlugit makkua suliat ingerlapput, qujanartumillu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuersissuteqarneratigut taakkua assigiinngitsut pilersaarutit inerisarneqassapput. Kisianni tassa nalunaarusaassassinni 2015-ersumi allassimagut atuorunnaariartussasoq. Taama sooruna taama allassimanera malinianngikkissi? Isumaqarpunga uani erseqqissaatigisariaqaripput nunarput isorartooq annertuumillu periarfissanik ulikkaartoq atorluarneqassappat inuutissarsiutit kiisalu aamma takornariaqarnikkut annertuumik periarfissat annertusaassagutta taava aningaasaliisoqartariaqartoq. Taamaattumik nuannaarutigisorujussuuarput annertuumik inerisaanissamut tapersiuteqarmata illuatungiliuttut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq naalakkersuisullu tamakkiisumik kiisalu aamma suliaqartut Qeqqatalu Kommunia aammalu qularutiginianngilara Kommune Kujallermullu aamma tunngassuteqartut aamma tamakkua anguneqarpata aamma tapersiinernik assigiinngitsunik ingerlatsisoqarumaartoq. Tassami inuutissarsiutit kiisalu takornariaqarnikkut inerisaanerit nunatta pisariaqartippai namminiilivikkiartornerup aaqqani. Aamma ilanngutassiatsinni uani eqqaavarput, Qeqqata Kommuniani borgmesteri assorujussuaq nuannaartoq Kangerlussuup taamatut takornariaqarneq eqqarsaatigalugu piorsarneqarnissaa. Taamatut Kangerlussuup umiarsualivimmik pilersitsiniarnera eqqarsaatigalugu tamanna aappaagu qineqqusaartoqartussaavoq, tassa qinersisussanngussuugut Inatsisartut. Tamanna qineqqusaarnerunngilaq imaluunniit Qeqqata Kommunianut qujaqqusaanertut isigineqarsinnaava? Uggorisorujussuussavara taamatut eqqarsartoqarpat, tassami ukiorpassuarni talittarfinnik assigiinngitsunik sinerissami annertuumik pisariaqartitsisoqarpoq, massakkut timitalersuinerit ingerlaleruttormata taamatut apeqqusiisoqassappat uggornartorujussuartut uanga isigissavara, pissutigalugu qineqqusaarnermut ataatsimilluunniit eqqarsaatersuutaanngimmata timitalersuinerinut uanga naalakkersuisooqatigiillu isumaqatigiissutaat aallaavigalugit sulinerit taamaattumik qujarutiginnassavakka taakkua pilersaarutit kiisalu aamma qutsallugit ukiorpassuarni utaqqisimasut Qaanaami, Uummannami, Kangerlussuarmilu taakkua talittarfittaarnissaannut qilanaarluta suliarput naammassissallutigu ingerlatissavarput aammalu nalunngilarput piffiit kiisalu aamma illoqarfippassuit allat aamma pisariaqartitsisut aamma taakkua soorunami pisariaqartinnerat aallaavigalugu tulleriiaarnerit aallaavigalugit aamma ingerlanneqarnissaat sukataarutigiumaarpara. Attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Erik Jensen, Siumut, qujanarsuaq maanga takkukkavit. Qujanaq. Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfiliornissamik aalajangerneq aningaasatigut akisussaassuseqanngitsuliornerusoq piniartoq takornarianillu Kangerlussuarmi angallassisartoq Jens Pavia Brandt aviisimi Politikenimi pingaarnertut allaaserisamik taama isornartorsiuivoq. Mittarfiit pingasut 3,6 milliard kroninik sanaartorneqarnerat akeqassaaq. Danmarkimiit ataatsimoortumik tapiissutit amerlaqatingajaannik naleqassallutik. Taamaammat mittarfiit politikerit kissaatigisaattut aningaasatigut siuariartornermik pilersitsinngippata nunatsinni aningaasaqarnikkut annertuupilussuarmik ilungersunartorsiortoqalersinnaasoq Jens Pavia Brandt naggasiivoq. Avannaani sinerissamut qanittumi ukioq mannamut qalerallattassiissutit tamakkerlugit aalisarneqarsimanngitsut nunatsinni aalisarnermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfiup kisitsisaataasa kingulliit takutippaat. Sinerissap qanittuani qaleralinniarneq ukioq manna ajornartorsiorfiuvoq. Ingammik angallatit 6 meterinik takinerusunik qalerallattassiissutit tamakkeruminaatsinneqarsimallutik. Kisitsisit taama takussutissiigaluartut taamaattoq qalerallit ukioq mannatut amerlatigisut naalakkersuisuniit aappaagumut pisassiissutigineqaqqipput. Kujavalaassaagut tassa Kommune Kujallermi inissianik sanaartornerup unittooqqanera killormut saatinniarlugu kommunip inissiaatitaqatigiiffia Kujallermi Illuutit A/S ippassaq pilersinneqarpoq. Ukiut siulliit tallimat ingerlaneranni inissiat nutaat 100 sanaartorneqassasut pilersaarutaavoq. Inissiaatitaqatigiiffimmi pilersinneqaqqammersumi Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut siunnersortaasoq Carsten Frank Hansen siulittaasuuvoq. Jamen, vi har jo tænkt vores egne tanker, og vi har Nammineq qanoq periuseqarnissarput ujartorniarsimavarput. Kommuneqarfik Sermersuumilu aaqqissuussineq qissimigaarsimavarput. Inissiaatitaqatigiiffiup inissiaatissaai nutaat sanaartorneqassapput. Vores nye boliger i boligselskabet. Inissiaatitaqatigiiffiliornissaq Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi kingullermik ataatsimiimmat naqissuserneqarpoq. Uagut aamma isumaqataavugut inissiaatitaqatigiiffimmi pilersitsinissamut. Periarfissagissaarnerulerpugut maannakkut aamma Kujallermi Illuutit pilersinneratigut aamma neriuppugut taakkua pilersaarutit pitsaasumik aamma kinguneqarlutik naammassilluarumaaripput. Kujallermi Illuutit A/S pilersaaruteqarpoq. Der har vi besluttet, at vi over de næste 5 år vil opfylde Ukiut tulliuttut tallimat qaangiuppata inissiat nutaat 100 sanaartorneqassasut aalajangiupparput. Aningaaserivimmut attartornikkut inissiat sanaartorneqassapput. Vi har lånt 30 millioner kroner. Aningaaserivimmut 30 millioner koruuninik ukiup tulliani attartussaagut, aallaqqaammut sulisunut inissiat 20 2018-imi sanaartorneqalissapput 2019-imi naammassineqassallutik. Er færdige med i 2019. Inissiat nutaat siulliit Qaqortumi sananeqassapput. Det er planen, at vi opfører de første boliger her i Qaqortoq. Inissiat siulliit maani Qaqortumi sanaartorneqassapput, 2019-imilu illoqarfinni allani aallartissaagut. Sanaartugassallu siulliit illoqarfiup immikkoortuani uani Qummumi sanaartorneqassasut pilersaarutigineqarpoq. Jamen, vi har et sted i byen, hvor Nunaminertaq sanaartorfigileriigarput, Namminersorlutillu Oqartussat sanaartorfigisaat aallartiffigissavarput. Tassanilu aamma inissiaatissagut siulliit sanaartorneqassapput. Pilersaarusiornerlu aallartittariilerpoq. Jamen, vi går i gang allerede i januar. Januaarimi piareersarluta aallarteriisaagut, pilersaarutaavoorlu 2018-imi kvartalip aappaa aallartippat sanaartorneq aallartinneqarsinnaassasoq. Illuutit A/S-ip aallartisarneqarnerani aqutsisut pingasuugallarput, tassaallutik siulersuisuni siulittaasoq pisortarlu immikkut siunnersorti Carsten Frank Hansen, siulersuisuni ilaasortat allat marluk, tassaallutik pisortaanerugallartumut tullersortaagallartoq Kim Dahl aamma borgmesteri Kiista P. Isaksen. Sakkutuut angallataani qulimiguulimmik Lynskimik ukiut 37 nunatta eqqaani atorneqareerluni, tassa Lynski ilaatigut inuppassuarnik annaassisareerluni nutaaliaasumik Seahawkimik taarserneqarpoq. Seahawkip siulianut sanilliullugu atortorissaarneroqisup susinnaanera pillugu paasiniaavugut. Qulimiguulik una Lynx nutaanngilisimavoq. Isaasalerlugu utoqqalimmat inuusukaanerusumik taarserneqartussanngorpoq. Taarsiullugumi qulimiguulik Seahawk Savalimmiuni nunatsinnilu atorneqartussanngorpoq. Og den nye helikopter er en lille smule større. Qulimiguulik nutaaq anginerulaarpoq, nutaanillu atortorissaarutilersornikuulluni. Qulimiguulik umiarsuarmi alapernaarsuummi Hvidbjørnenimi persuarsiutigineqartumik atoqqaarfissiorneqareerluni maanna Islandip eqqaaniippoq sapaatip akunnerata tulliani nunatsinniilereersimassalluni. Qulimiguulik nutaaliaasoq pitsaaquterpassuaqarpoq. Kan med en masse nye Atortorissaarutit nutaat atorlugit, soorlu radari, Lynx-systemeqarpoq, attaveqatigiinnermullu atortut atorneratigut sumiiffiit isoqartunerujussuit angusinnaalissavagut. Qulimiguulik Seahawk Savalimmiuni nunattalu imartaani suliaqarnermi atorneqartassaaq. Vi vil kunne finde både fiskerifartøjer og også Aalisariutit angallatilluunniit saavigussaasut imaluunniit sermersuarmi tammartut sukkanerusumik nassaarisalernissaannut periarfissagissaarnerulissaagut. Qulimiguulik Lynx ukiuni 37-ni atorluareersoq qulimiguulillillu allat peqatigalugit Karuppimi ullumi naggammik takutitsipput. Fik den fejret på værdig måde og smukkeste måde. Qiasunngunanngitsumik kusanartorujussuarmillu maani Danmarkimi ukiorsiornitsinni malunnartipparput. Ilaatigut inissitsiterluni timminermik takutitsinikkut. Illersornissaqarfiup qulimiguulittaavi katillugit qulingiluaassapput taakkunannga marluk atulernissaat utaqqiinnarneqarluni. Tassalu tamakkuupput tallimanngornermi nutaarsiassat takutikkusutagut, erniinnaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut isiginnaarneqarsinnaavoq aliikkutassiaq Asilipi. Eqqaamalluguli nutaarsiassat allat knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naanersiorluarniarisiuk unnussiorluarniarisilu.